Tunjuk. Sombong kan. Ba tawang niki uningin, niki cewek Jepang. Jepang tak apa, Bli? Tawang cewek Jepang. Jepang, ah? Jenengné Pangat. Né gaya gitu. Bodi cara ABCD. Woi. Atas bawah cara dream. Yén sing orang cewek Jepang. Apa? Adané cewek plat B. Plat B? Bencong. Aduh. Eh, dia tak lagi milih sesak, bisa masih sungsung. Eh, jangan salah. Munafik dirimu tahu. Boy. Tapi walau cang nepuk né kéné, mara cang pesu sakit kencing manis cang. Kencing manis kéngkén. Asal nepuk né manis-manis, makita ngencingin. Iya. Buang aja. Né kéto-kéto, terang ci baik. Lili, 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 lali, luli, lali, dang. Wah. Dulu bakal sedang. Ya. Nah, nah, tadi mau buang itu. Keli. Rayun nak yang li. Dia maklum, aniké kedang. Ni, ni. Ah, kedang batis ni, moé kedang. Cang asal mendingan né kedang tu konslet. Sajan, jarah. Li rayun yang li rayun. Nyén, nyén rayu nyén. Oh, rayu, rayu. Oh, rayu. Eh, sakit enet, eh. Nah, gini. Cine berayu. Asal ci minyak ngerayuné, makoték, Bu. Apa makoték ni? Kita beli apa pedang kan ni? Pedang, betul, pedang. Cang berpikir di belakang. Wéh, aéng walek-walekan. Nyai ini, nyai, nyai adané. Hah? Yé, Gék Jerli. Oh, Gék Jerli. Oh, ada deh. Di kutub ada, di kutub, di YouTube, di apa, kilogram, Instagram, di TikTok ada Gék Jerling, ya. Yén ada banyak nak luluh ini, benarné rayu. Sing, nén malu, sekonén cang rayu, cang kan protes malu, ya. Adi protes. Apa? Soalnya cang kaum lelaki, cang tersinggung punya neken protes-protes anu tunyan bapak-bapak. Eh, cén ketarang nyai tunyan bodi Vespa. Dah? Niken. Beli kiri. Men kéngkén Vespa né. Toleh bodiné gedé. Ah, benar. Knalpotné cenik. Begitu kéngkén. Eh, knalpotné cenik, kan knalpot cenik, knalpotné bodi Vespa. Eh, nyi konén nawang nyai cenik-cenik gitu. Kéngkén cenik-cenik to kéngkén. Ya, di Asdun, bodiné gedé. Aha. Knalpotné cenik. Benar. Sekali hidup susah mati namanya. Kéngkén modelné to. Ah, treng, teng, teng, teng. Kéngkén, wah, mati ya. Oh. Ah, terus minyak bangkiang ini terus. Sing kedua. Saya ada beli. Kéngkén. Kéngkén. Ini pura-pura, kan. Liané ngelak, ya. Aja nak membela, cang. Cang kaum lelaki soalnya. Jadi, cing rayu, rayu, kéngkén. Iya, nah, ada nama majang-majang ini benarnya. Ah, benar. Ah, encang ingat kéné-kéné. Hah? Bapak kamu petani ya? Ya, kok tahu? Iya, karena batismu belah-belah. Saya belah-belah. Eh, sing belah-belah tuh, sing, sing, sing. Sariawan. Sariawan? Hah? Bungut baru sariawan. Oh, gitu. Batis sariawan. Ayo lagi. Eh, nantang gitu. Ayo lagi gitu. Pesuang, pesuang. Ini, ini, jangan ada demen, kan ini sing godang ngerayu. Mau ini, ini, kéngkén, cara cening ngerayu. Ini cara ngerayu. Kéngkén. Eh, kamu tahu yang namanya Garuda? Tahu. Tahu? Garudanya tahu. Eh, yang kalau Garuda ada di dadaku, tapi kamu di hatiku. Eh, man, kan, Ci. Mula kéto adané, nangké carané pang nyak demen luluh, eh. Rayu, sing jero ci yo. Pakai dengang ngéné aja. Jadi kéné carané. Kéngkén. Ngerayu tuh sing harus dengan rayuan kata-kata. Men kéngkén. Harus aja ci gending, magending aja, ya magending. Magending. Ah, ketemu di jalan itu, di jalan. Ketemu di jalan harus sebuah gending, ben tuh gending ci naping putus. Men ci tondén man Jani kéné. Kéngkén. Gendingan ané madan dangap-dangap, eh. Dangap-dangap. Woi, cocok. Main lagi. Nah, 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 ké. Magending, ké. Nah, musik. Nyén aja. Hah? Nyén aja. Ah, ah, ah. I, i, ini i, i. Sing i, i, ah. Apa? Ni a, a, ni i, ni e, e. Meresem, gén. Ini apa? Hah? Nih. Nih. Uh, uh. Sing, sing. Mending, mending, mending. Sini, tangan, coba mat, tangan, tangan. Sing lemah petene masih ongkang. Yen mesapa sepuluh belapan. Yen telalu jajahin rebut buyut. Apa bu? Cantik, macelana bawak-bawak. Bawak-bawak. Nyanyi, ujuh-ujuh. Celana bungut sing ngidang nujuh. Nanging beli dini lakar sayaga, karena kabeh sasaran lagune nyaga. Tiga dosa terbareng cak beli. Pang sing majohan. Yen tiang dadi punjan cempaka ane nini. Oh, malu. Yan kene punyan cempaka. Ya, Cang. Sing makita dadi dangap-dangap, Cang. Dadi apa? Dadi apa, Ci? Yan kene jak sensor, Abang, mana-mana. Meh keras tuh, tuh. Beli sensor. Beli giri. Dadi apa yang ada dangap-dangap? Ayo, Ci. Tak baik terus kau gitu. Beli, kok gitu, beli giri? Dia ngambul ya kalau gitu. Ngai-ngai nak viral ngai ini. Nyanyi, nyanyi, jadi apa tadi? Ini mana cang begitu. Ada di apa beli? Ini namanya bonsai. Bonsai. Ini cocok, Bang, dangap-dangap. Ada gitu? Ah, karena bontok potongnya semampai. Beh, memilih masih dangap-dangap, saya. Iya, dangap-dangap harus memilih. Jangan awak jadi. Encang sing, biar kene, biar kene, sikat. Asper. Beli kar dadi dangap-dangap. Nyelekap, nyelekap, Main, main, main. Main, main, main. Cawang awak, cai. Ada kemang. Rini, Rini. Meh. Oh, setrome. Mare jablay, Ci. Setrome kemung. Ngenah, cai. Aduh, jangan. Ulang, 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 ulang. Yen tiang dadi punyan cempakane. Cang dadi dangap-dangap nih. Ah, sakanan dadi dangap-dangap jani. Engken. Ah, kengken carane pang ngidang ki melekur i bonsai. Sing juari jani dina. Kengken dangap-dangap apa sing juari ki? Engken sing juari kengken tuh beli. Rame. Bener kau dangap-dangap engken. Ngalih pang suwung-suwung. Sepi. Dadani, dadi apa, Win? Beli kar dadi dangap-dangap. Nah, nah, cang dadi model, Win, model, Win. Melekap, melekur di bangkiang. Asik. Asik. Aduh. Kanggo mentuh, Win. Ngegen, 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 aduh. Ya, jenih niki beli, nu bajang. Mara kelas 6 SD. Baby, gini kamu jangan usul. Pokoknya beli gini punya aku. Titik. Diam, beli gini, diam. Yen tiang dadi sunde sandrongkeng apa enggala. Cai, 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 cai. Ini zaman demen, ini zaman demen. Kasal ada sunge sandrongkeng, pasti harus ada tukang kompo. Tapi cang takut. Takut sih? Kompo makotek. Kompo betul kompo. Maksud sih makotek tuh kengken? Kompo betul kompo. Kompo misi pintil. Sing misi pintil, kompo batuh. Oh, kompo batuh. Yen tiang dadi punyan gadang ane manis. Dia keralap. Beli gini, main lah, beli. Main, main. Beli Giri mau menyanyi apa mau nyonyong? Tadi apa beli, nah? Yang punya gedang? Dadi punya, dia apa punya gedang? Punya gedang. Beli kar dadi dagang rujak nih. Kengken, Bang? Inyep, alian, lunak, langsung kat, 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 kat. Beh, udah kat nih. Caplok, caplok, caplok. Dadi apa nyanyi, Bin? Apa dah? Yen tiang dadi punyan jepun ane tegeh. Ini bocah bingung. Ci, tukang tuh. Budi cang dadi dagang jepun, sing ada meli nu jepun. Ada. Ada meli, cara ngalih kengken. Sing jaba paling melajah angon saang mari cocok. Angon, oh, ibu ngejual angon ngotek. Jual. Mangkin nemun yen di Bangli itu jual tuh lain artinya. Jona. Jona. Nah, jadi gini. Kengken. Sawiréh raga suba uling dunyane magrada gruduk pang sing pesu ujan. Nih, oyong malu. Nggih, beli. Kok sebenarnya ngono itu? Dot oleh tunang beli. Bajang dia demen. Tapi yang sing bani orang ngajak bapa. Iki carane orang. Artiné Luh suba merasa kén déwék bajang. Benar. Ten ngalih calon kurenan. Iki carane. Kayang jani kondén mani kurenan. Sing juali lek yang li. Ilek yang li. Li lek yang li ngiri. Men jani kéngkén carané ngidungang nénénan. Yén suba kéto itungané Luh Sherly ini sing itu. Hah? Aku jadi nah pasti nak kawan panak ini bapa. Bener. Foto ini bapa. Ah, jadi paling mulai bapa bakal. Bener-bener saja. Bener. Jalan, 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 beli. Oh. Iya, iya, bapa ini. Oh, nah, iya. Meh. Enggak, enggak, enggak. Wih. Ada cai besar. Bapaknya aja. Sek breng lecik. Eh, nang awak bapa lagi alasan, Su. Anu udah jago jawab apa, eh? Méméh, bapa kabasan layah cai main nih. Aduh. Bapa, bapa, guru di jo. Beda saja. Aduh, memaman ngitung tan. Nah, ini baru serem. Woi, ini baru seka nih bapa nih kau nih. Orang lu sandalnya. Nah, jadi ada bang, ada bang, ada bang, jadi mapan bapa jadi lekar betul. Oh, lu sandalnya mana? Sijil sira itu kok pondok. Durus-durus medal singgih guru. Adi ramé, adi. Ajak liu, Pak. Kenah ramé situ, yén ajak dua besik, bedik ajak. Eh, Bu. Luput. Lalu. Aduh. Ni mara nak tua, nak tua-tua dah, nah. Ngelék-lék pesu mesana. Ya, ya. Ija manunduk pesu mesana. Coba bongol saja. Cai langgap dah kena tua. Dong orang ngelék-lék, alusang bedik. Apa alus ngelék-lék? Ngelék-lék. Itu naik. Waduh, gitu. Nih, situ, bapa Kang Truna. Basaja né, jak buah mesti mesana lagem, Bapa, eh. Kita bahasa tampil. Daripada emak sandal, Doris. Nah, jadi ci ngejang né, jang, jang. Kemudian cang orin bapa ngejang. Cai ngedarang sih, cai ngejang. Cai panak bapa, cai orin bapa. Eh, apa beli ke ide? Juang Bang Den makidiang sandal kok di penido. Dingin soal batis bapa, pang sing bapa kena rematik. Ninggen cara nak sing tanah ya bapa. Menapa, menapa? Rame. Iya, ini mula. Nah, melang apa? Nenek, mana, Kak? Nih, deg-degan bapa. Melang, melang. Nah, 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 iya, Kak, iya, Kak, iya. Bapa nih, nih. Weh, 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 lo. Wangi siang aja bangun dong, Kak. Saya nak coba apa sih nih? Nah. Dan nih, gisian nih tungkat. Tungkat. Ini nang apa? Ye. Duh, jen cai. Aduh. Sayang, panak sayang, yén sing panak sayang, pasti olon nyai. Tuh adané lo cuma tungkat ngoték dongkrak. Sing dadi gitu, Ning. Sing dadi. Benjep cening kena alpaka dosen, Don. Wah. Apa? Alpaka dosen. Né mara tua megat alpaka guru gitu, nanti alpaka dosen. Pelih apa orang si orang alpaka dosen? Pelih. Ijo pelih né. Alpaka guru. Wah. Ini dakwah ibu alpaka napi, Bu? Alpaka teacher. Oh, teacher, ané matan sibak itu. Apa? Nén malu cang seliwang nih kana. Alpaka cecer. Cecer. Wih. Tuh, bahasa genep ada Inggris. Alpaka, eh. Bahasa Inggris. Maksudné tu nyantu Dosa kéto apa? Alpaka dosén. Dosén. Men cai reraman. Oh, guru. Wis aja. Reraman cai jumah apa orang cai? Guru. Guru rupaka. Ané ngaji di sekolahan. Apa adané to? Guru pengajian. Men ané ngaji di fakultas. Apa adané? Men dosén to apa? Klianot cié. Bendésa. Banyak masih Cina. Guru to. Sing dadi cai degang. Da tua bapa tingalé. Nah, Ru. Dan pun bapa tua kéné, tua-tua tua, dongkrak kenceng dia masih. Beli-beli. Nah, ora ngeliang sing bading ora. Ru. Nah, ada apa dong cai semeng suwuyut kadi rasa nundun bapa di pasirapan. Ru. Né mara cang ka dini sing kéto, ajak timpal-timpal makejang. Kena sih karena saja kén guru. Sakéwala né ada iluh, ada penagasné kén guru sing kéto. Apa koné iya suba madéwék bajang. Sakéwala koné ngelah calon tunangan. Ada ngalih Giri kan dingeh mara. Eh, Bupati Badung. Badung ngalih apa sih nih? Nah, ini di Bangli. Eh, Bupati Bangli nih. Man jani engkén. Ada kan. Oh, engkén. Oh, oh. Wah! Dan iki mic-nya, aduh nih, beli tukang sound. Cek, cek, tes, tes, tes. Bapak milu, ada nih lemet nih. Cek, cek, tes sudah. Guru kéngkén carané yang bukan betegil kedé bajang. Oh. Ngliwasin nanya sing orang kéngkén, tolé-tolé panak guru né betegil kedé bajang iki sing adunan. Dan nganten-nganten. Oyong, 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 oyong. Dija tegilnya ini, dija tegilnya ini. Mbak, ini orang bajang tegil, dija tegilnya. Malu, alin, alin, malu tegil. Dija tegil ini. Jen. Sing kéngkén nih. Eh, Giri, main dengan tegil yang Giri. Li Giri, preksa. Kéné nyentuh. Bapa pinaka guru dini di pasraman sing kéto. Nggih. Patut jani bapa masih nuturin. Nggih. Manipuan pang sing di pasomahan ditu cening madan nyesel. Pesakeng aduh manah guru. Yén sing guru, yén sing bapa né nuturin, nyén orin nyén beli kecil to. To bang ning alih arah, mara dua satu. Makin, makin, makin. Tutut nak tiang, tutut nak pianak guru, nak guru. Sampun bembeng tiang kuping, jangan dingah tiang makin. Kéto boning. Bapa tuah ngidang nuturin cening sing lebih. Bapa dini di pasraman di padukuhan sing masih ngelah apa cara kekawin. Aduh, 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 kamu pidan yuk. Iya sakti sang janda dharma raksasa. Sing ngerti atiné to, sing ngerti ci bapa sing. Cang takon empu. Nah, manipuaning yén suba cening madan masomah. Bekelang awak ceningé. Duh, aduh. Duh, brana anggon bekel ning kebisan ceningé, anggon bekel setoné cening orang kal ngalih somah, ngalih tunangan gitu nih. Tadi kebisan koné apa? Bener. Sakéwala kéné nak Luh. Pang kena bani bapa milah-milah. Apa ané dotang Iluh? Nyén ané dotang Iluh? Nang matur kéné bapa. Ané bisa magending jelasné. Oh, yén malih ané bisa magending. Nidon yén sing bapa ngidang ngalih cening badek muani awesik. Nuk bapa dukuh orang dini ning. Nah, wémani bapa kang adang Akademi Fantasi. Adi Akademi Fantasi? Indosiar to adané. Maya alih bisa magending. Pasayembara. Pasayembara gitu, nitu tak cening. Benar to, Po. Ning, pepesen bapa gitu. Wah, bisa nang cening canang, apa nyai canang? Ya sing bisa. Nah, dadi pelajin to, Po. Mesiat kian ajak matuan cening andes. Yén sing bisa ke canang. Cucun bapa dék colok di Batubulan to nak dagang canang. Dagang canang. Dadi masih nemu. Singgih. pabesen bapa. Nah, jadi sing kéto, cai Rekot, cai Godog, majalan cai ngalih sakancan truna-truna ané bisa magending dini di Penida, di RSJ dadi masih alih cainé. Oh, jadi cang bertugas. Ketopang bejani. Ané bisa magending agar milu pasayembara. Gitu. Oh, cang maan tugas. Ah, jadi luas gitu. Benar. Jalan, jalan, jalan. Bapa lah, jalan, jalan, Bapa. Nah, yén suba kéto, Pa, Bapa majantos ditu di padukuhan, pang tiang kena ada mengenai Godog. Oh, Bapa. Oh, Bapa. Badi ngaji. Kéto pitutur i bapa, mapan ada managih pianakné Ni Luh Cirling, pang maan koné somah ané bisa magending. Jani takonin dak di Penida nyén ané bisa magending. Mriki, mriki, mriki. Magending cepok, langsung maan hadiah céwék. Hah? Sing nyak. Pakedék, pakedék, eh. Hah? Sombong dan. Jani kéné. Inggih. Sawiréh raga suba né madan ngalih peserta lokal. Hah? Sing masih maan sing kéto. Hah? Kudiang bet. Jani ngalih né di luar. Luar negara ngendi? Nah, jani umumang jani. Umumang kén ida dané, ané demen magending. Jani ada sayembara dini di padukuhan. Nah. Kar maan hadiah pianakné i bapa dukuh. Langsung nyentana. Oh, langsung nyentana, maan sertifikat. Sakéwala tanahné banjut. Sakit gedé, Cai. Dia sertifikat pakai 25. Mana jani? Ah, kaukin, kaukin, Wing. Truna-truna. Mai ané demen-demen magending. Ah. Mai, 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 magending. Ané sawatek bisa magending, mai jani. Di WC kan magending, nih. Ah, nah, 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 nah. Ini Giri Prasta, Giri Prasta, mai. Eh, Luh, Luh dini naké, Luh jangan nyeleksi ané kén demen nang Luh. Jadi lain ini nih, sing negak ya. Hah? Ayo, nyén, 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 apa maan beli? Hah? Apa maan sing? Suba, suba maan ci nabdabang. Suba. Hah? Nah, suba kéto, lan orén ia pang maan magending, ini pang tawang, nyén ané bisa magending. Peserta pertama. Hah? Dék. Kadék Colok. Colok. Nah. Nah, nih, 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 Bu. Tadi yang milu. Hah? Tadi yang milu. Tadi nak gelang ngalih polisi. Hadiahné né céng. Hah? Hadiahné né céng. Yé, hadiahné nak bajang jegég nyelolet batun timbul. Batun timbul? Ah. Ada batun timbul yang ngelénténg tuh. Bajang tawang jegég nyelolet batun timbul. Bajang jegég ulian madempul. Bajang madempul kalau bakat. Ah. Nah, yang menang beli Giri kalau bang. Mantap tuh. Adi beli kan nyerah, beli Giri, ibu, ibu, beli Giri kamu diam. Ya, Pak. Jadi, jani, ya, Pak, ya, Pak. Seleksi, ané kén mula demen, ané kén Ni Luh Cirling. Dengan jani. Kebiasaan ini magending di padukuhan. Nah, kecoba jadinya nawang mana dia cewek misi sertifikat tanah. Sakéwala kéné niki, Mé. Sakondiané magending, perkenalkan malu diri pang tawang kéné dadi. Siap. Ah. Ini semeton titiang sareng sami sané wénten iriki ring Bangli. Tiang mapesengan Kadék Colok, nggih. Asal tiang Karangasem. Nyén adané? Colok, nggih. Colok? Colok. Adan jelema to? Sing, Bli. Kuluk cang kan Andre cuma. Nah, ngapa gending, Bli? Ada nggak teman goyang dini? Aduh. Jaran buang pok nah, kita bodongan bodri ini kan. Dongan ada buang-buang. Jaran buang pokoknya. Ayo, ada jaran goyang, ayo. Buang ini gampang kan. Hei. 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 Ayo, Li, goyang, Li. Ayo. Boya tuturang saja. Umpamiang semangkana sakuda, anak pacang luas paliang-liang, numpang dokar melali mapesiran. Nitangarin carane milu binang. Jaran bajang konden bisa ngaba buang. Buang-buang gigis anggon mikatin pipis. Ane penting jarane sing tumbuh kumis. Asik, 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 asik. Asik, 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 asik. Beli suba nawang di tuah janda kembang. Kembang, kembang girang, hati tata uyang. Liu nak nyelekang, liu masih nengedotang. Kanti nak megarang, kemasin ngabur kelewang. Balian beli balian, apa pusing kanti bulus. Ulian tresna, kuda Bali kasemaran. Beli. Kengken, kengken. Au, sengak yang nih. Hah? Oh, sengak. Eh, pentol colok nih. Ah, biar pentol kengken orang. Eh, pentolnya nak gede nih, Kek. Gede pentolnya nih. Ah, nggak mau, diam. Sengak. Berarti sing kanggo nih. Sengak. Mulih, mulih, Banji Karangasem. Mulih, mulih, mulih. Sing kangguang aja, sing kangguang. Apa lagi sing kangguang apa gini? Mulih, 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 mulih. Ada, Ben, ada, Ben. Ah, nak suba liu. Ah. Ada peserta. Ada? Ah, jadi peserta ane lakar tampil. Nyén, ayo, silakan. Uling Tabanan Ladungan. Cucun. Kudu ada peserta nih. Lu udah dua. Dua. Udah dua. Nah, jadi ini peserta terakhir nih. Ada nih, ada nih. Ada nih. Putu Wira. Putu Wira. PGSDT masih nawang di Facebook ada nih tuh. Putu Wira, misi sableng. Ah, sing nawang. Benjap nih, cang kenal di Facebook nih. Oh. Ah, Putu Wira, peserta berikutnya. Putu Wira Agus Wira Putra. Nah. Berarti yang penting sing misi sableng, berarti sing cucune Sido Gendeng. Wah. Yang di sableng Sido Gendeng. Nah, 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 nah. Ini peserta nomor 2 nih. Tepuk tangan untuk Putu Wira sableng. Eh, sing misi sableng. Oh, itu Irawan. Eh, sing misi sableng. Nah, nah. Jadi, oh, Utu nak manugas unding. Ah, jadi manugas unding, bisa tunding. Bisa, bisa. Ah? Bisa. Jadi gini, artinya hadiahnya malu ini. Mapan nih, nak ada sayembara, kalih truna nih bisa magending. Terus? Nyanan yén suba Putu menang. Menang. Terus? Mana dia? Apa hadiahnya? Cantik. Bisa magending beli, coba magending ponan. Bisa, bisa, penting aku yang bisa. Sudah banget yang penyanyi. Coba nih, coba. Nén, nén malu. Masakan bisa magending tuh enak-enak gitu. Seken, jangan, nggih, titiang, apa ya ini? Titiang. Iya. Ini. Perkenalkan diri dulu, perkenalkan diri. Ya, ya. Ya, ya. Menep, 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 sikat, menep. Ya. Bang, perkenalkan diri. Ini buat semeton Bangli niki. Perkenalkan niki, nama titiang Putu Wira Setia. Saking Blandongan, Tabanan, titiang. Titiang di sini juga, itu, AM itu juga di sini. Titiang semua penyebut, titiang punya kekurangan, titiang juga punya semangat. Ya, tepuk tangan. Jadi, pokoknya jangan pernah menyerah. Tetap semangat. Artinya setiap kekurangan pasti ada kelebihan gitu maksud Putuné. Ah, betul. Koster Gubernur Bali. Odor, odor, odor. Apa, John? Biu. Masih kabur. Artiné Putu ba siap kar magending dini. Pasti siap. Nah, artiné Artiné Putu setondén lomba cara jani ba ngelah lagu. Suba. Dija, dija orahin masyarakaté. Pang tawang dini ke masyarakat Putu. Di sini yang di AN pula yang punya lagu juga mau di Polres karena juga lagu dikit di Indonesia. Ayo, betul juga, baik, baik. Wéh, artiné niki. Ngoyong malu, ngoyong, ngoyong. Zaman terjemahkan. Apa magending? Ragané sampun ngelah lagu judulnya Muani Polos, tergabung di AR Pro. Lamun penasaran kén video klipné, dadi celek. Celek di YouTube-nya Mbok Ayu Riris. Celek Mbok Ayu Riris. Ah, deh. Kayaknya celek aja maksudnya. Oh. Alé di channel Channel Mbok Ayu AR Pro. Dia di toko bangunan alé. Nah. Beli toko bangunan yang ada batako kan toko bangunan. Oh, ada batako. Beli di toko bangunan saya batako. Suba nika, suba, sampun. Ni. Apa mau judul lagu itu apa? Polos. Muani Polos. Ni tukang kompor sing siap. Yén begitu kompor kamu pohon apa? Muani Polos, ani polos nyén tu. Titiang polos. Wah, ya, kan. Bener dilah sandalé di betén. Sakéwala yén ni man galak gitu. Begitu. Yang ban montor pak-pak. Dia aja-aja orang ni kini polos. Sabunnya aja berpolos-polos. Pokoknya cocok aja berpolos. Nah, inilah dia, Putu Wira. Koplokang tangan. Wih, koplokang tangan. Tepuk tangan. Tepuk tangan, Putu Wira. Ya, ya. Dengan lagu Muani Polos. Muani Polos. Rasa sebet di keneh beliné, inget unduké pidan. Rikala adi di sisin beli. Nyambatang tresna saidup samati. Polos beli nerima lan percaya. Kami ni jani adi malénan sekat ngoyong di rantauan. Oh, iya. Adi berubah sing taén jemah gaban. Ri pelih beli ngaénang adi kekéné. Las adi ngayang beli pengganti. Yén mula tusing sayang, ragan adi jak beli, nguda pidan adia, patunangan ajak beli, yén harus diakhiri, beli kanya ja nerima, beli dini kanya cepang, jumatan adi bagia. Ya, aku juga, ya. Ya, cek lagi. Ulang. Oh, ya, nih, Bu, nih, Bu, nih, yang nih, Bu. Nih, Bu. Nih, nih, malu. Nih, nih, kéngkén masuk di luar. Nih, Bu, nih, baca. Itu kéné demenan. Yang sewa menang fisik. Benar, yang penting terus sujati, yang penting ya, terima apa adanya. Tepuk tangan lagi. Ya. Tidak memandang fisik. Ngajari, ya, ngajari. Nén, nén malu. Kemudian pakécot kéné nyakin. Sing, ya pokoknya jani payasin ya. Hah? Payasin. Bah, berarti Ya. Né demen nenekin Luh Cening. Mak raja busana né. Jani ya Mapan. Né titik né. Beli Giri. Bogék suba, Mak. Eh, cuma kan ada. Ini ngoyong malu né, ini ngoyong. Mapan cening sané kapilih, jani cening kal anggon bapa mantu dini né. Yang munyi di bapa guru, eh. Tur, berapa lakar manugrahan cening tu, adan Putu Irau Angin Ribut. Ha, eh, cening dadi pianak bapa, dadi mantu, dadi sentana dini né. Yén jani bapa ngemang gelar Raja Angin, Putu Irau Angin Ribut, patutné payasin yo. Pang nyak mawibawa, pang nyak bagus. Né menjadi payasin. Mak payas. Mak payasin. Raja busana né ya. Ayo ngisi ya, ngisi pasti ngelem. Ayo, ayo, ayo. Né yang nganten Pak joget sabar. Jani mangkin nganten terus. Biar baju jo. Nah, godong. Sini, Bapak. Mapan jani suba pajatuh karma, kalangsung nida bisa makelo-makelo. Kalangsung aliang bapa hiburan. Joget. Joget jani aliang mapan krama lan undangan. Sareng sami ampun sadia dini. Payasin malu. Pang seken sesandingané, Bu. Terpayasin malu. Lima ini. Niki wastané Raja Angin Ribut. Angin Ribut. Jani mapan suba seken, né pemenangé sakal-sakal jani. Putu Ira ngajak Ni Luh Cerling. Ah, aliang, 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 tidak. Aliang, main, main, kita boleh juga. Aliang ni tegak. Dija né, dija. Ayo. Mepang mesanding. Taler titiang pinaka guru, pinaka bapa iriki matur majeng ring para undangan, para panglingsir titiang iriki sareng sami, bénjang pungkur malih wawanin titiang pinaka perwakilan niki saking AR Pro, pinaka pangentap atur ritatkala wénten titiang ngibur ring upakara sakadi mangkin lugrayang titiang sareng sami nunas gong rena sinampura. Inggih, sakadi punika, sané mangkin galah jagi pacang wénten hiburan sakéwanten. Sadurung punika, titiang sareng sami ngaturang pamuput, taler ngaturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.